Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zator situation, yani añára Rohingyar hálot, agor hálot ki óibo de? Añára zibá uggwá niyamot fai, niyamot ibár kodor zendila gorá forer endila zon no gorí de óite gile, ar añára tamam koum ek boniyore zolti azadi hásil gorá forer de óile añárattú ki gorí za forer de, añára héndila no gorí de óile añárattú ki óibo de, héndila kessú discussion. Ar Bangladecor muhajir kemot ar dase héndila Arkanor zobinot zinniki musolman buli hoiyaré asé, manúic inor hálot ki óibo de, héndila kessú onorar muntu samne hotá ókkol hoibum. Eçé hono bon boni, héndila uggwá buzurgo boni, uggwá activist boni aré e hotá ire rakíyum de no, acá gorí añár hotáre buzíba. Ji báiyain, añára Rohingya koume beca beci tokolif ókkol faiyí, ar tokolifor mazé no foribólla buli onorar muntu asé kessú añár elomore zikir gorí zair, onora e elomor kessú buzbiya solaiba buli acá ummid rakí. Añí héçe Bangladecor nam dóri undó, lekin zikir no goríyum, ar kessú onora thani huni buzibólla cesta goriba. Ji Rohingya koum, añára Rohingya zat barbar moka no fai, mokare faiyore añára hárai no felaiyum. E ekkán hotá. Tóile Bangladec muhajir kemor mazé honókkán ocántire no boçíbolla buli añí tamam Rohingya zati nojuwan ókkolore aroz goríyum. Bangladec muhajir kemor mazé zodi añára honókká zodi héndila fitina fasad gorí de óite gile tamam koumor dase raitor muckil. Yani yián fura duniyar dattoror mazé dase ocánti boçíbo. Tóile añára Rohingya koumor dase dignity dase hókkor raitor dase ocánti boçí zaibo. Tóile añára Rohingya koume zibá niki refugee kemor mazé muhajir boniyore zindigir fana loiyi, e zaga yiánor mazé añára ebbáiyor ebbái dase hattá no gorí, ebbáiyor ebbái dase endilla ocánti no fosaiyore añára keéngorí tamam koum miliyore Arkanor zobinor azadore gorí fariyum de hom thaimor mazé, olfo thaimor bútore. Olfo thaimor bútore añára azadi keéngorí loi fariyum de, yiánor uore zodi añára hár fottí uggwá Rohingya zate zodi fikir gorí de óite gile, fikiror sáte zikir loi zodi añára Arkanor zobinor mazé mehénotore fucái di faijjí de óite gile, Allar dorbaror mazé añára zolti incállah añára Arkanor zobinor kamiyabire háit fariyum. Bangladec muhajir kemor mazé honókkán ocántire no boçáiyore, héndila añára zodi Arkanor zobinolla hár uggwá Rohingya zate dase añára kodome kodome zodi soc rakí de óite gile, muhábbot rakí de óite gile, Arkanor zobinor hóbor rakí de óite gile, incállah añára zolti to zolti Arkanor zobinor azadi faiyum, ar azadir kúcbu yó añí zendila fair, onora yó héndila behétor for buli yián añí acá gorir. Kúcbu onoráttu faiti muckil óiye de óite gile kúcbu honnántu zaiyore fa ze, e kúcbu yiánore lo Arkanor zobinor, tóile nizore nize kamiyab óitte óibo, tamam koum kamiyab óitte óibo. Ar yar baade endilla ekóno deki de endilla refugee kemor mazé hodún hosra musra yar age óigil de jinis inore tuli ani, falana hóraf, dasana hóraf, falana hóraf, dasana hóraf, endilla mazé tarka tirki tana tanir mazé ki ói zagói, tóile age zinniki soli giyói, héndilla ekkán hálotore boni ai zaibói. Tóile híyanottú fura Rohingya koumor dase, fura Rohingya koumor dase raitor muckil, fura koumor dase nosol hótom ónor muckil, fura koum dase niti dase dorbedor zuron. Añára ekzonottú dase faida tulibólla buli, ekzonore luksan foóñsaibólla buli, ar dase ar zonor tokolif diyum de yián fura koumor bazaror mazé aizaibo de yián matár masosor mazé rakíba, dilor betá loiyaré dase onorá tákiba. Arkanor zobinor mazé añára zalem Buddhiste zulum goijjé dé, añáráre héndilla zalem Buddhiste íba dase héndilla zobin sára, woton sára, dec sára koum banaibólla ziyán niki plan program loil, añáráre fura duniyar international levelor mazé bisiyaré añáráre Arkanor zobinor, Arkanor gorónor mazé refuji banaiyaré rakí de asé, añárar iman háribolla buli itará ziyán kucíc goijjé, yíanor successful itaráre óito no de, ekmatro Rohingya zonom freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ibar mehénot óilde Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Tañr meherbani añára fura koumor asé, ar ibálla añára zeddur fari heddur tolob goríyum, ibálla dua goríyum, zene Bangladecor hókumot rehmotor sáte Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hédmot gorí faribólla buli wafes de. Ji, yíanor torofor mazé añára tamam Rohingya zati tákiyum, faida tákiyum. Tóile e ziyán niki solmol thaim asé, Bangladecor ziba advisor Doctor Yunus sáb asé, tañí de asé agagura international levelor mazé zaiyaré ham ókkol gorér, Rohingyar dignity, Rohingyar azadi, Rohingya hoó de íba cántir amol hondilla gorí táiba de, inor foramorco ókkol, inor politic ókkol, inor analysis ókkol de asé tañí gorí zar. Tóile tañí gorí zar de híyanor mazé añára fura koumottú kúci táfura, ar añára nizoré nize de asé cánti rakíbolla refugee camp ot añára de asé beca beci kucíc gorí. Íba yá ki añí, yá ki tuñí. Yíantu ar ekkán hotá lambat no zaití, hotá yíanor gola diyum de honnán buli hoilé, zokom faiyí, tokolif faiyí, duk faiyí, koumottú faiyí diri. Allar saiyóre maf gorí diyum. Añí nize nize yó maf gorí diyum. Añí refugee camp or mazé zodi inor bodola luwa foredde óile, refugee camp or mazé zodi giya gora foredde, añí nizoré nize de asé mori zaiyum goi, toóu koumolla luksan óde endilla ekkán halotoré añí amanot cói no goríyum, ozator kosom háiyaré hoóidde, Allah pakor kosom háiyaré hoóidde. Ar refugee camp or mazé honókkan de asé Rohingya koumor right or luksan óde endilla cizoré añí no goríyum. Há, mogor o manúic íba zendilla niki Mog bagir dóilla goddar goré, manúic íbar fisali tákiyó manúic íbaré duniyaittú hoboz gorí fare. Endilla halotor mazé tákiyum hámica. Zibá niki Mog bagi boni giyé, zibá niki zalemor sáñte sóir uore furo player endilla faza manúic íbaré de asé hótom gorí félaibolla duniyaittú Bangladecor hókumotoré fari, ze honó torika loi fari, añára fura Rohingya community miliyaré de asé manúic íba de asé matá kúli no fare, gal kúli no fare, zuban kúli no fare, manúic íbaré de asé Bangladecor hókumotor hábela gorí diba lage. Yar baade endilla Arkanor zobinor mazé ziín niki onora añárar rishtadar ókkol turamura solmol táki Mondu elakar mazé. Manúic inor matá mazé thíkka dekór, manúic in Rohingya Musolman buli hoi mone gorór, manúic in Rohingya Musolman buli hoi video mazé aiyédde dekór, héndilla Mog bagi ókkolor sar, Mog bagi ókkolor mojlisor mazé tara camil ói, Mog bagi ókkolor hamor mazé involve óiyaré de asé, onora Rohingya zatire dahár, fura duniyaire dahár. Lekin onorattú héçe saití Rohingya Musolman héndilla lage, tara nizoré nize no mane de ki añára Rohingya Musolman no. Tóile intu hotá lamba bec ódde. Intu hotá bec lamba zaiyaré foriyum goi de. Tóile tara nizoré nize Rohingya Musolman buli hoiyaré daba no gorér. Tóile tara ham gorédde zalem ókkolor sáñt diyaré, ze zaleme niki hítara cíkka mazé nizor mare, nizor bóinore, nizor family re, nizor zíyore, nizor attiyo egana ucce, nizor faijja aijjare, nizor dec ittare zulum goijje, genocide goijje. In tarare goijje fán nalage tarattú. Yáni hí tara nizor koumore zulum goijje de, zulum hínore onorar muúntu dahár endilla onorattú elom luwa foribo. Tóile e hotár muda añáttu age age mari diya hoitó no di. Ze tarikor mazé refugee camp or mazé onora héndilla halot no goríba, ocántire boráito saiba, Freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ttú lamba cómot laibó Arkanor zobinor mazé. Tuáñra koume sáñt diyó de óite gile, tuáñra koume niyamotor kodor goijjó de óite gile, incállah añára akéri thaimor mazé, olfo cómor mazé zasé Arkanor zobinor azadire añára ki gorí fariyum? Añára Rohingya zate zasé azadi zindigi ji fariyum Arkanor zobinor mazé. Héndilla añárar foddada eddadaye, foddada eddadar amolor mazé zendilla niki cántir amol accíl, héndilla cántir amol tákibolla bóli, héndilla zasé fura international levelor mazé ze maincé niki haz gorér, ze maincé niki hamoré gorér, hé maincór nosiyot óile ar Bangladecór zobinor mazé ki no goijjó, onora fozzat fitina no goijjó, tuáñra betor koum de yiánor ekkán forisoy loiyaré zasé tuáñra nizor nizor azadire zasé cíni lo, zalem Briticottún. Hotá eddúr óile ikká ikká hát fañs teró dahá no forer falla, eddúr óile onora tamam Rohingya zate buzí farer buli acá gorir. Tóile zodi endillar uore zodi tuáñra Rohingya zator guruf asó, falana asó, dosana asó, ine zodi ek awazot, ek mehnotot zodi lagiyaré ettefak, ettehad hoó de híyanot zodi zaiyaré ham no goródde óite gile, tóile aiyó onora Rohingya koum Arkanor zobinor siyasotor mazé zaiyaré foóñsi giyói. Tóile Allar ttu añára Rohingya koume dase uggwá niyamot bokcíc goijjé, íba óilde freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. E niyamor kodor zodi añára no gorídde óite gile tamam koum miliyaré, tamam koum miliyaré zodi e niyamotor kodor gorí no zaidde óite gile, añárar hácor ki óibo de, Arkanor zobinor mazé ar baár decór mazé añárar Rohingya koum ki ói zaiyum de. Ó, onora zodi resettlement boni faijjí, endilla zindigi jiyum diri, tuáñguri zindigi jiyum diri, garir zindigi, AC karor zindigi jiyum diri, endilla hoilé faror. Tóile yián tuáñrar busiri yián añí onorar personal life or mazé ar ki no goríyum, ocánti no goríyum ze. Tóile aiyó Arkanor zobinot ziín niki egana guccí añárar ristadar ókkol asé, ínor ristadar manir. Tóile manúic ínor matár mazé ehón tufi dekór, tikka dekór, ítara uggwá salam diyar aiyér. Tóile héndilla zodi ehón Mog zendilla norom ói aiccé, norom uáganoré onorá dekó age, híyan ekká dahái di. Dekó de honnán buli hoilé, héndilla PDF, falana F, héndilla dase u kecca mecca mazé dase ziín niki fight gorér, héçe ziín niki Kren Sobbung, Mera Sobbung asé, ínoré dó dawot dedde asé, Mog bagi hoóde ítara. Ítara nize yó dár goidde asé, héçe Thailand mazé, falana mazé nize nize dár goi Bangladece moka yián no der, Bangladecor zobinot gúlibolla, onorá dekór falla bara di tákedde. Bangladecor army ókkole bara di asé, Bangladecor army ókkole dase Mogoré dase, Bangladecor zobinor mazé gúlibolla no der, honóttu mumkin ói no fare. Honóttu yián mumkin ói no fare de Bangladecor zobinor mazé Mog bagi hoóde íba zaiyaré dase están loi faribó de yián mumkin ói no fare. Héndilla situation nái. Ín situation héndilla ekkán hálot accíl de, u Sheikh Hasinar amolor mazé. Sheikh Hasinar amolor mazé, yián to abar ekkán zikir gorim de ki, héndilla ekkán hálot bonile fare. Sarme Muhammad situation or mazé. Ibá to hono zindigi bosór no táibo, ehón temporary zibá niki advisor Doctor Yunus sáb asé, tañí hono zindigi bosór no táibo. Ekkán niyamotor kodor goró onorá. Tóile aiyó, e niyamotor kodor zodi onorá sói fahámor mazé, sóicor mazé no lodde óite gile, tóile Arkanor zobinot ziín niki musolman buli hoi mone gorór, ínolla añáttu donottú ekdin afsus laibo. Háire afsus, añárar zattu ekkán endilla ói gilgói de, Mogor fúañti táiti táiti Mog murung boni giyé goi. En hoiyére ekdin mone goille mor nati futi óile zikir goribo, onorá bura buri ói zaiba goi de gura gura báiyain ókkol, onorá óile ekdin ki goriba, e zikir inoré goriba. E hotáganoré onorá gura báiyain de dase monot rakíba zodi añí háyate barái no fari de óite gile. Tóile yián hon hálotot thaim hén goijjé óite gile, Tóile ze tarikor mazé héndilla añárar niyamotor kodor no goríyum freedom fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr kodor no goríyum añárar Rohingya zate, tóile Arkanor zobinor mazé ziín niki Musolman asé, e manúic ín asé, héndilla dinottú dine, dinottú dine ki ói zaibogói, Mogor hána háiti, Mogor lana háiti, tarallá alag alag goittí goittí, muúntu 10-15 bosór, 20 bosóror bútore manúic ínor bútore kolima no dekíba, manúic ínor matá mazé thikka no dekíba, manúic ínor mukór mazé dari no dekíba, kiyá tarar halat endilla ói zaiboi de. Ekmatro tuáñra niyamotor kodor no goillé. Añára tamam Rohingya zate niyamotor kodor no gorí diyé óile ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ttu Rohingya ókkolor army re zodi añára kodor no gorí diyé óile, ze torilla group ókkol asé, tonzim ókkol asé, ínore zodi añára kodor no gorí diyé óile, tóile manúic ín Arkanor zobinor mazé Mogottu faida tuli tákibolla añárar imanoré basaiyum, añára endilla goríyum, enkoi táibo de manúic ín, íne de asé dore no farer, fore no farer, héndilla mazé eddin falana zagat za forer, añáre mujahidin buli tháribo, añáre ARSA buli tháribo, añáre RSO buli tháribo, endilla hoi dari añsi felaibo, ar din endilla gorí felaibo, ar din endilla cókol Mog bagir fúañti zaibo, Mogor solasolor mazé aiti aiti manúic íba ki ói zaibo, mar bái, Mogor silsilar mazé aijje. Mogor silsilar mazé zongói mani manúic íba ede asé iman rakón oddo beci muckil asé. Mor Rohingya zati. Tóile manúic ínolla beci afsúsor sáte onora Rohingya koume báfa sinta goríba buli acá gorí, beci afsúsor sáte ziín niki Arkanor zobinor Mondu elaka eriyar mazé ziín niki héndilla Rohingya zat asé, kolima foijjá Musolman asé, manúic ínor hálot ki óibo de age, añára ARSA Arkan Rohingya Salvation Army re, Rohingya koumor fighter ókkolore, Rohingya koumor mujahidin ókkolore añára zodi nakodori gorí diyé óile, e manúic ínor hálot ki óibo de, óse aró muúntu 10-15 bosór ARSA Arkan Rohingya Salvation Army ttu zodi thaim man zodi báñgi diyé óile, tóile añára Rohingya koum Arkanor zobinot asé de ín ki óibo de, ínor uore onora betor báfa sinta goró. Tóile híyan tu aiyér de hotá ki buli hoilé, añára Rohingya koumottún zoldir mazé 2026-or bútore Arkanor azadire hondilla gorí faa de. E kúñcbu hawa silsila ókkol onora dekór. Yiánor mazé añára tamam koum miliyaré añára de asé zoldi de asé azadi cíni loi zalem Buddhist Mog bagi íbattún. Incállah, añára koum zodi, tamam koum zodi ettefak ói diyé óile, ekzonor dorot ekzone buzí faijjé diyé óile, incállah, añára e azadir kamiyabi ói giyói de yián nizore nize de asé ki goró, mone goró. Nizor nizor kolbor mazé, imanor mazé biccác yián ano. Añára fottí ek bái, añára fottí ekzon group, ziín niki asé, ín zodi ek cámila óiyaré, ek koumolla ham gorí de, ek Arkanolla ham gorí de, ek Allah zati pakolla ham gorí de, endilla óiyaré zodi añára e mehénot yiánoré gorí zai diyé óile, incállah nizore nize fil gorí faribá de ki, añára azadi laikká ói giyói, añára azadi ói giyói, azadi zindigi jiddi. Ziyót así yó mazé cántir zindigi jiddi. Rohingya koum. Ziyót así yó mazé cántir zindigi jiddi. Yiánor de asé mone gorí faribá. Honó ekkán sual sára, honó ekkán ektelaf sára. Tóile hén óile mor tamam Rohingya zat, onora ek awase mehénotore gorí faribá de, yiánor kucíc yián gorí no faribá né ze. Incállah, mui ki onora hár fottí ekzone Rohingya koumor sár me de asé ektelaf no goré de, héndilla Rohingya koumor cída rasta zikká asé, ikkále are hamore gorí faribólla Allah mui edde onora toufik ata gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.